Inimesed on ajast aega proovinud universumit ja selles olevaid objekte kirjeldada ning mõõta. Objekt, mida mõõdetakse, on füüsikaline keha. Füüsikaline keha võib olla imeväike nagu aatom või väga suur nagu planeet. See võib olla eluta või siis elusolend. Keha mõõdetav omadus on füüsikaline suurus. Igal füüsikalisel suurusel on oma nimi. Näiteks tead sa juba kindlasti matemaatikatunnist pikkust, ruumala, pindala ja massi. Aga võib-olla ei ole sa veel õppinud takistust või voolutugevust. Lisaks nimele on igal füüsikalisel suurusel ka tähis ja mõõttühik, sest mõõtmiseks on vaja mõõttühikut ja mõõtmine ongi mingi suuruse võrdlemine mõõttühikuga. Mõõttühikud on kokkuleppelised. Matemaatikatunnis oled sa kolmnurga külje pikkust tähistanud näiteks tähega A või B ja kolmnurga kõrgust tähistanud väikese H-ga. Pikkuse tähistamiseks kasutataksegi väikest kirjatähte. Pikkuse mõõttühikuks on meeter, see on tema põhimõõttühik, kuid pikkust saab ka mõõta sentimeetrites või millimeetrites. Ruumala tähistatakse suure V-ga ja ruumala põhiühik on kuupmeeter. Pindala tähistatakse suure S-iga ja pindala mõõdetakse ruutmeetrites. Massi aga tähistatakse väikese M-iga ja mõõdetakse kilogrammides. Need mõõttühikud, mis siin slaidil on toodud, on kõik füüsikaliste suuruste põhiühikud. Füüsikaliste suuruste tähiseid ja mõõttühikuid on sul vaja selleks, et lahendada arvutusülesandeid. Arvutusülesannete lahendamiseks kasutatakse valemeid ja sümbolitega kirja pandud lause on valem. Näiteks, kiiruse arvutamise valem on selline. Kui tekst ütleb, et tee pikkus on 45 kilomeetrit, siis me saame selle sümbolite keeles kirja panna selliselt. Kui tekst ütleb, auto läbis 45 kilomeetrit poole tunniga, siis sümbolite keeles paneme me kirja selliselt. Kui valemis tähed asendada numbritega, saame vastuse, et kiirus on 90 kilomeetrit tunnis.